Tapi nyang inti jih hana peureulèe peugah, tanyoe bèk kalimong kap situ. Nyoe ka jeulaih. Tanyoe GAM-GAM. Bèk na hana meuri-sari daripada luwa. Maruah. Maté hana urusan maté. Meutamah lé yatim. Nyan panglima tanyoe. Meutamah lé janda. Nyoe nyang peureulèe peugah bak droe mandum. Bèk latah. Na peumimpin, na kamoe, neutanyong, kiban, peue ka, nyoe peue beutôi. Tapeusiap droe teuh dalam teupeu hai. Dan peureulèe geutanyoe garis bawahi adalah seperti yang telah lôn peugah bak ureueng thon baroesa nyang likot. Geutanyoe bèk latah. Geutanyoe bèk bagaih isambui peurasaan nafsu. Jinoe ka takalon na ureueng-ureueng nyang hana seunang deungon peurdamaian. Jadi peugötlah berbagai, bermacam bagoe nyang ka keujadian di padi-padi boh di Trienggadeng dan na mini-mini lom. Nyang perlu garis bawahi, soe nyang akan dan ukeue, soe nyang peue akan ipeugah bak soe nyang akan ipeugah, soe nyang akan iktiraf peue meuninggai nyan. Jadi tanyoe hana peue. Tanyoe na komando, na arahan. Bèk salah saloh. Tanyoe jeulaih. Baroe jih tiep-tiep mubuet na Abon Abdullah dari Jeunieb nyang mengiktiraf bahwa meuninggai nyan adalah meuninggai syahid. Tapi meuninggai jinoe hana teu'oh. Cukup meuninggai Muda Batak ataupun kiban bak neupeue. Sasa droe batin masing-masing. Dan meunan cit ka takalon bak WA, bak grup. Le ureueng-ureueng hana seunang keu peujuangan GAM bahwa tanyoe ka jak peusaban droe keu musoh. Tapi seugelintir ureueng-ureueng nyan supaya beusadar dan peue nyang ka tapeugah nyan seunambong daripada buet baroe jih. Dan bendera-bendera nyang bèk geudrang tanyoe cit nyang jih peugah tah. Peue bendera, peue lambang, ho jak, peue peugah, bak soe peugah. Ci dang, ci peugah. Jadi inti jih, lôn peureulèe garis bawah nyoe keupada adoe-adoe lôn mantan KPA, mantan GAM. Sigohlom damé peue keu mantan. Hana peue lôn pakai jinoe. Bukan teuntara Aceh. Tapi nyang inti jih hana peureulèe peugah, tanyoe bèk kalimong kap situ. Nyoe ka jeulaih. Tanyoe GAM-GAM. Bèk na hana meuri-sari daripada luwa. Maruah. Maté hana urusan maté. Meutamah lé yatim. Nyan panglima tanyoe. Meutamah lé janda. Nyoe nyang peureulèe peugah bak droe mandum. Bèk latah. Na peumimpin, na kamoe, neutanyong, kiban, peue ka, nyoe peue beutôi. Ka deuh geudeungoe, nyang kamoe ka deuh geudeungoe ka jeuet. Cuma masalah hana ya, hana setuju, tapi beujeulaih. Bèk tatamah ureueng yatim ngon janda inoe di Aceh. Nyan sagai peusan bak lôn, supaya keu masa ukeue, nyang penting tanyoe lagèe tapeugah nyoe silaturahmi antara geutanyoe mandum, tapeusaboh até GAM ilèe. Supaya beurat jroh peue nyang tacitakan. Insya Allah. Karena nyang jak keunoe kon tanyoe mandum, na gob. Nyoe keuneuk meusaboh, lagèe ka peugah lé Abu Pèk Pasi bunoe. Insya Allah akan maséh mandum. Mudah-mudahan. Dan dia tateupeue jinoe. Kesalahan-kesalahan tanyoe barokon. Watèe mat pimpinan, hana keupeuntengan keulompok atau pribadi. Meunan cit, kubu nyang baroesa, kepentingan droe geuh, hana kepentingan jamaah. Maka ceulakalah ureueng-ureueng nyang hana teurimong keu jamaah, leubeh-leubeh lom nyang meusangkot aneuk yatim dan inong janda. Nyoe peureulèe tabé lôn bri thèe bak droe mandum. Dan insya Allah, meunyoe saboh pakat, hana meurasa peue-peue, deumpok jeuet peulaku. Asai geutanyoe tameusaboh. Kadang tameusaboh keuh deungon jroh. Lé lahé peue-peue nyang tacita-citakan keu masa ukeue, mudah-mudahan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.